Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbios 6, bersikulo 6. Kitaem ti kuton, sika a sadut a tao, utobem dagiti wagasna ket agmasiribka. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Aldaw met gayam. Bumangonak ketdin ta innak kitaen no adda makan idiay kusina. Buisit. Awan pay inteddada a lamutan ditoy. Nakariingka met gayam, Sadut. Aniakayo metten, Tatang? Didak man la imbatian iti kanek. Pagan-anomi ngay nga ibatian ti tao a sadut? Ay, barok aya. Sursuruem met ti agtrabaho iti talon, a? Ta idi mangisursuroak pay, kada sumangpetak a naggapu idiay pagadalan idi, ket agdiretsoak idiay talon. Wento latta kadi. Buisit ketdi. Ditakayo man laengen. Oh, apay a kasta ti rupam? Adda kadi kaguram? Kasano met ngamin, Manong? Didak imbatian iti makan. Naa. Ta sika pay ti makaunget no awan mabati a lamutem. Masuronak a ta awan met ngarud ti lamutek. Aglutoka ngamin a tapno makapanganka. Inton malpaska a mangan, sumarunoka idiay bangkag, ta araduenta diay pagbunubonan. Willie! Umaykan a! Willie! Apay, awan manen diay adim? Ay. Sadino man ngatan ti napnapananna? Diak man ammo. Nakitak itay nga imetna diay manokna a nagpadaya. Ay, unayen. No kasta, sumangpetto lattan no kaykayatna. Addan agun-uni a tukak, Nang. Wen ngarud, ipasimudaag dayta a dandanin ti panagtutudo. Nasken a malagdaan koman dagiti atep ken dadduma a parte toy balaytayo. Dayta ngarud ti parikut ita, no asino ti maayabantayo. Ta umayda koma lagdaan toy balay. Ania ngata no padasek nga ayaban da Willie ken ni Mario? Ania, ni Willie kunam, ken no nagsadut kano? Ni laengen manongna ti padasem nga allukoyen. Bumiroktayo laengen iti sabali a kaduana. Ay, anian aya. Nabartek manen ni Don Sadut a kabsatko, Tata. Kababain kadagiti kaarruba, ta aglalao manen. Nakaar-ariwawa a talaga. Apay man, ta innak man la pastrekenen. Sige, duatan a mapan, Tatang. Nay, addaka met gayam ditoy kusina, anakko. Apay, dika kadi pay maturog? Ay na, immayak imminum iti danum, Nanang. Apay a nakariingkayo pay laeng? Laglagipenyo a maiparit kadakayo ti agpuyat. Nairidepko itayen. Ngem idi adda naallingagko nga agkankansion a nakapigpigsa, nakariingak. Ay, amangan no nabartek man daydiayen a. No apay ket ngamin a naessemda nga uminum iti arak, unay ket dagitan a kakaarruba aya. Ay, inton kuan, maaddaanda laeng ngarud iti sakitda gapu iti kababartekda. Ay, nagsakit ti ulok. Nakaduksa ti imminum idi rabii. Itugtogmo man ta ulom, uray maminsan laeng. Bareng maikkat ti sakitna. Ni Tatang met. Ammoyo la ngaruden a kasla mapisi toy ulok iti nakaaro a sakitna. Bungarem laeng dayta. Wenno saan, inka manen agbartek ta isu ti agasna. Salbag, sadut a mammartek. Ay, adda kadi napudot a danum, Tatang? Ta agkapeak man. Ay, ket agarunka, a. Ta agpaburekka iti danum a pagkapem. Nasakit ti ulok. Ta saan met a makapagna ta danum a mapan dita dalikan tapno lutuenna ti bagbagina. Diaskeka. Ne. Mayat man ta mangmanganka gayamen. Dika man la agayab met. Naimas toy adobo a manok, a. Makaaduk ti mangan ita. No kayatyo, umaykay met aglamuten, no dikay pay naglamut ken ni Tatang, Manong. Nagalasen dayta panagsasaom, Willie. Apay, sika aya ti nanggatang kadagita? Ken, ay, anian ti kasta nga itsuram a mangmangan? Uray la nakangato dagiti dua a sakam. Ay, siu, siu, siu. Para ken ni kawitan daytoy a makan. Naglalainganyo a dadduma a manmanok no umayyo agawan ti taraon ni kawitan. Ala, umaykan, kawitan. Kanem amin ti mais nga insaganak tapno napigsaka a maipallot, wen? Umaykan. Sige. Apo, lamut. Unayen dayta a panangdungdungngom ta manokmo, kabsat. Ay, sika met gayam, manang. Itayka kadi pay dita? Saan met. Kasangsangpetko la unay. Immayak ta adda gagarak kadakayo ken ni manongmo. Ala a ngarud, no dimo kayat ti makikadua kada manongmo idiay balay, di saan. Agbirokak iti sabali a kaduada nga agtrabaho. Wen a. Kasta laengen, manang. Ket pasensiaka la koman. Napatpateg toy pagnak ngem dayta. Oy, Willie, bumangonka ditan ta aldawen. Sika ti maysa a kaduami nga agtrabaho idiay ayan ni Nana Donata. Masadutak a bumangon, manong. Madi ti bakbakik. Amangan no bisinmo laeng dayta. Ala, bumangonka ditan ta inka agarmusar. Talaga, diak kabaelan, manong. Pasensia laengen. Ania diay kunam itay? Masadutka a bumangon ta madi ti bagbagim? Amangan no napasmakan gapu iti kaiinummo iti arak, a? Tatang met, lukuendak pay laeng. Kitkitaenyo la ngaruden a masakitak. Ala, tapno diyo met kuna, ikarigatak ti bumangon, ta mapanak agtimpla iti kapek dita kusina. Unayka ket ngaminen aya, Willie. Dika kadi mauma iti arak? Anakko, agbalbaliwkan. Ta no saan, agbabawikanto iti udina. Kakabsat, makaammokayon ditoy, a. Ni Nanang ti kaduayo ditoy. Uray ta adda ginatangmi a meriendaenyo inton madamdama. Wen, dika agdanag. Ikarigatanmi a palagdaen ti pagnanaedanyo. Sige ngarud, ket agyamanak unay. Anay ko, nanay. Nagadu met ti nakutol iti garapon ti asukar. Anay, kinagatnakon. Ania ti ar-aramidem? Amatay. Ay, sus. Nagadu ket a kuton dagitan. Ay, dagita pay diay nalabbaga a kuton. Diaske ketdi dagita nabiag, Tatang. Ay, naimbag pay dagita a nabiag a kunam. Ta ammoda ti agbirok iti kanenda. Inton dumteng ti panagtutudo, addan lebmenda. Ngem sika ngay, dayta la agbalballog ti ammom. Ha? Ammom, barok. Uray babassit dagita a nabiag, ammoda ti agtitinnulong nga agbunag iti umdas a taraonda inton panagbabagyo. Nga isu itan ti ar-aramidenda. Ket kayatko, tuladem koma ti wagasda. Ania ngarud ti aramidek ita, Tatang? Agbirokka iti panggedam. Ta saan nga agnanayon a kaduanakami ken ni manongmo. Kasano no nangasawan ni manongmo? Ket siak, lakayakon. Kasano no awanakton? Asinonto ngay ti kaduam? Ania ngay ti kuna ni Willie idi binagbagaanyo, Tatang? Kasla nagpampanunot met. Bareng a no nakarikna kadagiti pammagbagayo. Wen ngarud, sapay la koma a, ta pagsayaatanna met dagiti imbagak kenkuana. No saan pay la nga agbalbaliw, ay, awan a talaga ti nasayaat a pagbanaganna. Oh, apay nga addaka pay laeng ditoy salas? Inka maturogen. Alas 8 laeng ti sardam, Manong. Ken maysa, saanak pay met nga agtuglep. Apay, adda kadi parikutmo? Awan, Manong. Ammoyo, pudno dagiti pammagbaga kaniak ni Tatang. Nga ania? Nga agbirokak metten a iti pagtrabahoak. Ket dikay agdanag. Ta apaman a maimbaganak, rummuarakton. Padasek ti ag-apply idiay restaurant a pagpapaayan da Auntie Dina. Lumabasak pay, Manang. Nay, sika met dayta, kabsat. Sadino kadi ti papanam? Innak man padasen ti agbirok iti panggenan, Manang. Idiakon ti sinasadut nga aramid, ta awan gayam maganab dita. Nasayaat met ta nakaamiriskan, adingko. Sige, kabaelam dayta. Ala, good luck kenka. Agyamanak, Manang. Sige. Patuloyakon. Sige, adingko. Sapay koma ta adda masterkam a trabaho. Kasla adda met kasarsaritam dita ruar itay, anakko? Ni Willie daydiay, Nanang. Padasenna kano a ti agsapul iti panggedanna. Ay, ket nasayaat a. Padasem koma nga iserrek idiay pagpapaayam a karinderia, anakko. Bareng magustuanna idiay. Dayta ngarud ta awan met bakante, Nanang. Ngem ala a, sapay la koma ta makasarakto ni Willie iti panggedanna. Kamaudiananna, Tatang, addan panggedak. Naawatak iti nag-applyak a laundry shop. Pudno kadi nga addan trabahom, anak? Wen, Tatang. Saanak kadi nga agtagtagainep laeng? Saan, Tatang. Pudno ti imbagak kadakayo. Kasta kadi. Kunak no tagtagainepko laeng daytoy. Ti ammok, restaurant ti nag-applyam. Awan kano met ti bakante idiay restaurant da Auntie Dina, Tatang. Isu a pinadasko iti laundry shop ket naawatak met. Ket kaanoka ngarud a mangrugi idiay laundry shop, adingko? Inton bigat met laeng, Manong. Ta isu ti kaadu ti agpalaba ngamin. Kabaelam ngata dayta a trabaho. Ket no dandani dimonto pay malabaan dagiti kawesmo. Sika met, Manong, nagbalbaliwak ngaruden. Kabaelak daytoy, siak pay ti kunam. Sige, bay-am, ta intayto mangan kada Tatang idiay Toro-Toro inton umuna a sueldok. Imbagam dayta, a. Wen, Manong, ken dika agdanag. Ikarigatakto ti agimped tapno pagbalinentanto a palasio ti balaytayo. Ken manipud ita, diakon agpallot. Saanak metten nga agbartek, ta awan maitedna a pagsayaatan dagita. Ti sadut a tao, rumbeng nga aggaget tapno nasaliwanwanto ti panagbiagna. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Ivy May Nicanor. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.